מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף כ"ה עמוד א'. לאמיר נעמען דף כ"ד עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, חומר בתרומה. די פריערדיגע משנה האט געזאגט פארקערט, חומר בקודש מבתרומה. זאלסטו וויסן ס'איז דא עטליכע חומרות, און די משנה האט אויפגעציילט 11 חומרות, וואס קודש האט מער ווי תרומה. יעצט גייט די משנה פארקערט, די משנה זאגט אונז, חומר בתרומה. זאלסטו וויסן, תרומה האט אויך חומרות. און איך וועל יעצט מסביר זיין פונקט וואס איך מיין. זאגט ער אזוי, שביהודה, אין די געגנט פון יהודה, מען מיינט נישט דא די חלקה וואס האט באלאנגט צו שבט יהודה, מען מיינט די גאנצע געגנט וואס ווערט אנגערופן יהודה, אין דעם איז ירושלים, בית המקדש איז אין דעם, דאס איז געווען אויפן דרום זייט פון ארץ ישראל. דארטן זאלסטו וויסן, נאמנים על טהרת יין ושמן כל ימות השנה. א עם הארץ קומט צו מיר און ער זאגט מיר, קוק איך האב דא א גאנצע פאס פול מיט וויין, איך וויל עס מנדב זיין פאר די בית המקדש, וואס זאל מען מאכן דערמיט? זייער פשוט, נוץ עס פאר די נסכים, די וויין וואס מען גיסט אויפן מזבח, דא האסטו א גאנצע פאס, איך וויל עס מנדב זיין פאר קודש. אדער איך האב א פאס פון אויל, איך וויל עס מנדב זיין פאר די מנחות. איז די הלכה איז מען נעמט עס אן פון אים. כאטשיג וואס מיר ווייסן דאך אז עם הארץ בעצם האט א דין טומאה אויף זיך. און אויב אזוי וואלט איך געזאגט איין מינוט, רבי איד איך קען נישט נעמען דיינע זאכן, דו ביסט דאך עם הארץ. האב איך שוין גערעדט פון דעם דף כ"ב, די מינוט וואס איך גיי אים זאגן אה דו ביסט א עם הארץ איך קען נישט נעמען פון דיר, עט אויסקומען איבה, ס'עט אויסקומען א קריגעריי צווישן אונז מיט זיי. וואס, איך בין עפעס א second class citizen, וואס פון מיך קענסטו נישט נעמען, איך בין טהור, איך געב אכטונג. ער זאגן אה דו ווילסט מיך נישט האבן, פיין איך מאך מיין אייגענע מזבח, כ'וועל מיך בויען מיין אייגענע במה. איז וועגן דעם האט מען געשמועסט, די גאנצע פראבלעם פון איבה קומט דא מורא'דיג שטארק אריין, האט מען געזאגט פיין, don't worry, איך וועל אננעמען דיין וויין, איך וועל אננעמען דיין אויל, ס'איז אלעס פיין, דו געסט עס פאר קודש, נעם איך עס אן. יעצט צו דעם קומט צו נאך א סיבה, אז דער מענטש האט אויך פארשטאנען ווען ער געבט א זאך פאר קודש, פארשטייט ער דאך ס'קומט אריין אין בית המקדש, ס'קומט אריין אויף די מזבח, און פאר דעם האט ער פארשטאנען ער דארף עקסטער אכטונג געבן אויף דעם, איז פאר דעם אפילו ער איז עם הארץ און בדרך כלל ווייסט נישט פונקטליך וואס די הלכות איז, אבער דא ווען ער ווייסט אז ער האנדלט מיט קודש געבט ער גאר שטארק אכטונג, פאר דעם קען איך אננעמען זיינע זאכן, ווילסט עס געבן פאר די מזבח, ווילסט עס געבן פאר די בית המקדש, יא מען וועט עס אננעמען. דער חידוש איז אבער נאך מער ווי דאס, אז נישט נאר דעם חפץ אליינס, דאס הייסט דעם פראדוקט אליינס, ווי למשל די וויין, די אויל, דאס נעם איך פון אים, נאר אפילו זיין פאס, דאס זאג איך אויך, אה, דיין כלי איז א טהור'דיגע כלי. און די סיבה איז זייער פשוט, ווייל שטעל דיר פאר איך קוק אן אזוי, די אויל וואס דו געסט מיר, אה, דאס איז טהור. די פאס, די כלים וואס ס'ליגט, נע, דאס איז נישט. אין אנדערע ווערטער, קום איך צו די מזבח און איך זאג אזוי, דו מזבח, דאס מוז איך דיר געבן ווייל איך האב נישט קיין ברירה מיט אים, דאס מוז איך מטהר זיין, אבער זיינע כלים, נע, דאס איז נישט טהור. דאס קען מען נישט זאגן. און פאר דעם זאג איך אז נישט נאר די פראדוקט אליינס, צו די יין, צו די שמן, צו וואס זאל נאר זיין, וועלכע קודש זאך זאל נאר זיין, אז דאס איז טהור, נאר אפילו די כלי אין וואס ס'ליגט אינעווייניג, קוק איך אויך אן דעם כלי כאילו די כלי איז טהור. זאגט די משנה, אבער זאלסטו וויסן, דאס זאג איך נאר ביי קודש, אבער בשעת הגיתות והבדים, אף על התרומה. בשעת הגיתות, די צייט וואס מען מאכט וויין, והבדים, די צייט וואס מען מאכט אויל, דעמאלס אף על התרומה. דאס הייסט, די עם הארץ וואס קומט צו מיר און זאגט מיר, אה קוק, איך האב דא א גאנצע פאס פול מיט וויין, ס'איז תרומה, איך וויל עס דיר געבן פאר'ן כהן, זאג איך אים, פיין, איין מינוט, איך קען עס נישט א גאנץ יאר קען איך נישט נעמען פון דיך, ווייל א גאנץ יאר איך ווייס נישט, דו ביסט דאך עם הארץ, איך ווייס נישט וואס ווי ווען, איי אייווע? ניין, איך וועל זאגן קוק, פון דיך קען איך נישט נעמען, איך בין זיכער דו האסט עפעס א חבר וואס איז א כהן, געב עס אים, ער איז אויך עם הארץ, געב עס אים, איך אלס חבר קען עס נישט נעמען פון דיר, און פון דעם קיין פראבלעם פון אייווער האב איך דא נישט. נאר וואס, אין די צייטן פון די גיתות, אין די צייטן וואס מען יעצט איז די צייט פון פרעסן וויין, יעצט איז די צייט וואס מען מאכט אויל, דעמאלס איז דא א שפעציעלע הלכה אז איך קען יא אננעמען זיין תרומה, כאטשיג וואס ער איז עם הארץ. עס איז דא צוויי סיבות דערפאר. ערשטנס ווייל דער עם הארץ אליינס פארשטייט, okay איך דארף עס איבערגעבן צום כהן, so די נארמאלע זאך איז געווען אז אין די צייטן וואס מען גייט פרעסן יעצט די וויין מען מאכט olives האט יעדער איינער מטהר געווען זיינע כלים, די אלע האבן זיך אליינס מטהר געווען, איז פאר דעם קען איך אננעמען מיט וואס ס'ארבעט דא איז טהור. און די צווייטע סיבה דערפון איז אויכעט ווייל מ'האט מורא געהאט פון א הפסד פון די כהנים. דאס הייסט אזוי, חכמים האבן פארשטאנען, רוב בעלי בתים פון פעלדער, רוב מענטשן וואס דארפן געבן תרומה, זענען פשוט'ע מענטשן, זענען ארבעטס מענטשן, ווערן אנגערופן עם הארצים, און נאכמער מ'דארף געדענקן מ'מיינט נישט דווקא אן עם הארץ, איינער וואס קען גארנישט, ס'מיינט נאר ער איז נישט, ער איז נישט די בקי ווען ס'קומט צו הלכות טומאה מיט טהרות. אז מ'האט פארשטאנען רוב מענטשן וואס ארבעטן זענען אזעלכע סארט מענטשן, און פאר דעם אז איך גיי זאגן פאר'ן כהן, אה, עם הארץ, דו קענסט נישט נעמען זיין תרומה, קומט אויס ער וועט פארלירן, ער וועט האבן א מורא'דיגע פארלוסט. איז פאר דעם צוזאמגעלייגט די צוויי סיבות, האב איך געזאגט בשעת ווען איך פרעס די וויין, בשעת ווען מען מאכט olive oil, יענע תקופה קען איך עס נעמען ווייל איך ווייס זיינע כלים זענען טהור דעמאלס, ער איז טהור דעמאלס, plus איך וויל נישט יעדער איינער זאל פארלירן, האט מען געזאגט ווייסטו וואס די תרומה אליין קען איך נעמען. אבער זיין כלי? ניין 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 די כלי קענסט נישט נעמען. פריער האט מען געהאט א סיבה, איך גיי אויך מטהר זיין זיין כלי, ווייל איך קען נישט קומען צו די מזבח זאגן האלב איז okay האלב איז נישט okay. ס'איז א זלזול פאר כלפי מעלה, ס'איז א זלזול כלפי די בית המקדש, פאר דעם דארף איך אלעס מטהר זיין. דא זאג איך אים ניין ניין ניין, רבי איד קוק אהער, דיינע כלים קוק איך אן ווי טמא, דיין oil וואס איז אינעווייניג, יא דאס קען איך אננעמען, און הגם בעצם דאס sounds very strange, אויב די כלי איז נישט טהור ווי קען זיין די זאכן אינעווייניג זענען טהור? דאס איז געווען א שפעציעלע תקנה דרבנן וואס זיי האבן געזאגט זאלסטו וויסן, ער קומט צו דיר, נעם זיין וויין, נעם זיין oil, גיס עס אריין צו א דיין אייגענע כלי, ווייל זיינס א כלי, דאס קוק איך שוין אן ווי טמא, די זאך וואס ליגט אינעווייניג דאס נישט, אבער זיינע כלים קענסטו נישט נוצן, פארדעם גיס עס איבער צו דיינע אייגענע כלים, און אזוי קענסטו גיין נוצן דיין תרומה. און פארדעם קומט עס אויס אז איך האב דא א חומרא ביי תרומה מער ווי ביי קודש, און דאס איז די ערשטע חומרא וואס די משנה דערמאנט דא. נאר די משנה לייגט צו, זאגט די משנה, עברו הגיתות והבדים, אויב די season איז אדורך געגאנגען, דאס הייסט יעצט שוין אריבער די season, והביאו לו חבית של יין של תרומה, און אויף איינמאל קומט דא די עם הארץ קלאפן אויף מיין טיר, רב כהן איך וויל דיר דא געבן אביסל תרומה, דא, דא האסטו א פאס, איך וויל דיר געבן וויין, איך וויל דיר געבן oil, די הלכה איז לא יקבלנו ממנו, קען עס נישט נעמען פון אים. יעצט איז מער נישט די season, יעצט האסטו מער נישט די נאמנות, און פאר דעם זאלסטו וויסן דיין תרומה, איך קען עס נישט נעמען יעצט, אז איך גיי עס יעצט נעמען פון דיך, דארף איך עס אנקוקן כאילו עס איז טמא, איך קען עס אפשר נוצן צו גיין פארברענען מיט דעם, איך קען מאכן פייער מיט דעם, אבער גיין נוצן גיין עסן און דאס אנקוקן כאילו עס איז טהור, דאס קען איך נישט טון. אבער זאגט די משנה ס'איז דא א עצה, אזא אינטערעסאנטע עצה וואס ווייטער איז עפעס א מורא'דיגע חידוש, אבל מניחו לגת הבא, וואס די עם הארץ קען טון איז, ער לאזט עס ביי זיך אינדערהיים, ער ווייסט קוק איך האב שוין פארפאסט די season, אבער ווייסט איך האב אכטונג געגעבן אויף דעם פאס, איז אז ער גייט יעצט קומען און ער גייט זאגן אה כהן קוק איך וויל דיר געבן תרומה, וועט די כהן עס נישט קענען נעמען ווייל די season איז שוין אריבער, קען ער עס אוועקלייגן ביי זיך אינדערהיים, און קומען next יאר זאגן אה קוק איך האב דא א פאס פון תרומה, ווייל איך ווייס ער וועט עס ריכטיג אוועק לייגן ווייל ער וויל עס דאך געבן צום כהן, so ער וועט עס אוועק לייגן אויף א גוטן אופן, און ער קען קומען next יאר בשעת הגת, וואס דעמאלס איז געווען די תקנה אז איך גלייב אים און איך נעם אן אין זיינע זאכן, און דעמאלס קען ער עס ברענגען צום כהן. און אפילו טאמער די כהן כאפט, ער ווייסט, אה קוק אה ביסט נישט האסט געוואלט ברענגען לעצטע יאר דאס. יא עס מאכט נישט אויס, ס'איז א שפעציעלע תקנה דרבנן, זאלסטו וויסן, יעצט ווען דו האסט פארפאסט די season, דאס איז עס, אבער קענסט צוריק קומען next יאר מיטן זעלבן חבית, און די כהן וועט עס קענען נעמען פון אים. זאגט די משנה נאך א דין, ואם אמר לו הפרשתי לתוכו רביעית קודש, דעמאלס נאמן. וואס איז, לאמיר זאגן, דער עם הארץ קומט דא צום כהן, איך האב דא א פאס פאר דיך, ס'איז תרומה. אבער זאלסטו וויסן, אין דעם פאס איז דא אויך דא א רביעית קודש. ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, ווען ס'קומט צו קודש, אה, ביי קודש, איך נעם אים א גאנץ יאר אן, ווייל ער ווייסט, ס'איז קודש, ער גיבט אכטונג אויף קודש. איז אויב די עם הארץ קומט צו מיך מיט א פאס פון תרומה, און ער זאגט מיר זאלסטו וויסן אין דעם פאס דא א רביעית וואס איז באמת קודש, איז מטעם ווייל ס'איז דא קודש דא אינעווייניג, ווייסטו דאך געבט אכטונג אויפן קודש, אויב אזוי זאלסטו וויסן די גאנצע פאס קען איך יעצט נעמען פון אים, די גאנצע תרומה קען איך נעמען פון אים, מיטן פאס אויכעט אינעווייניג, דאס הייסט די גאנצע זאך אלעס איז טהור, פארוואס? ווייל די איין רביעית דא אינעווייניג protect די גאנצע זאך, ווייל איך ווייס דאך ער געבט אכטונג אויף קודש, און די מינוט ס'איז קודש ווייס איך דאך די כלים מוז איך אויך אנקוקן ווי טהור, איז אפילו רוב פון דעם איז תרומה, אבער וויבאלד איך ווייס דא ליגט אויך קודש, ווייס איך די עם הארץ האט געהעריג אכטונג געגעבן אויף דעם און פאר דעם קען איך עס אננעמען פון אים. יעצט ווייטער, בעצם דארף מען טראכטן וויאזוי ארבעט דאס, וואס הייסט איך האב דא אינעווייניג א רביעית? אויב ס'דא א רביעית וואס אינעווייניג וואס ס'שווימט ארום, אויב אז איך ווייס נישט ווי ס'איז קען איך דאך גארנישט נעמען, ווייל קען זיין וואס איך גיי דא טרינקען איז די רביעית פון קודש, so וואס קען איך קוים מאכן דערמיט? און די תירוץ איז, מוז מען זאגן מ'רעדט דא אין א פאל וואס די עם הארץ האט געזאגט, קוק אהער, איך האב געזאגט אזוי, רביעית קודש שאני עתיד להפריש, דאס הייסט, דא אינעווייניג איז שוין דא א רביעית קודש, נאר איך ווייס טאקע נישט יעצט וואו ס'איז, און פארדעם לאמיר מאכן אזוי, איך געב עס פאר'ן כהן, רוב וועט זיין די תרומה, איין רביעית צום סוף, וואס וועט איבערבלייבן ביים סוף, דאס וועט טאקע זיין די קודש וואס איך האב שוין פריער צוגעזאגט. ארבעט מטעם ברירה. און פאר דעם קומט אויס ווען דער כהן באקומט דא א פאס פון תרומה איז דא אינעווייניג דא א רביעית, די רביעית קודש מאכט איך זאל אננעמען זיין נאמנות אז ס'איז טאקע טהור, נישט נאר די אינעווייניג איז טהור די כלי איז אויך טהור, קען איך קומען א גאנץ יאר צום כהן זאגן אה קוק דא האסטו א פאס תרומה, דורך דעם וואס אינעווייניג דא אביסל די רביעית קודש ראטעוועט דאס די גאנצע זאך און מ'קען עס אים געבן א גאנצע יאר. יעצט די משנה גייט צו די צווייטע חומרא וואס תרומה איז מער ווי קודש, און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, כדי יין וכדי שמן, ווען איך האב דא כדים, קריגלעך, דאס הייסט די שאלה איז יעצט אויפן כלי המדומעות, ס'איז אויסגעמישט. ווי די גמרא וועט שפעטער מסביר זיין, מ'רעדט דא אין א פאל וואס דער מענטש האט אינעווייניג חולין, דאס הייסט ער האט אינעווייניג זאכן וואס איז נאכנישט געגעבן געווארן, ס'איז בעצם חולין אבער ס'איז דאך טבל, דאס מיינט צו זאגן ער האט דא אינעווייניג א פאס לאמיר זאגן פול מיט וויין, מ'האט נאכנישט אראפגענומען תרומות און מעשרות, סאו ס'איז טבל די גאנצע זאך. יעצט, חוץ דעם האט ער אויך געזאגט, איינמאל וואס איך האב דא אראפגענומען דעם תרומה, גיי איך אויך מקדיש זיין א חלק פאר דעם, פאר פאר קודש. אויב אזוי קומט אויס בעצם אין זיין פאס ליגט דא אזוי, איך האב א גאנצע פאס וואס די מינוט איז נאך חולין, אבער אין די חולין ליגט שוין אויסגעמישט תרומה, ווייל איך מוז דאך אראפנעמען תרומה, איך האב עס נאכנישט ארויסגענומען, און אויך איך האב צוגעזאגט אז איך גיי אויך גיי געבן א חלק צו דעם צו קודש. און אויף דעם זאגט די משנה, די מינוט וואס איך האב דאס אינעווייניג, אפילו די פאס יעצט איז בעצם אלעס חולין, עס איז נאכנישט דא קיין קודש גארנישט, זאלסטו וויסן, נאמנים עליהם בשעת הגיתות והבדים, וקודם לגיתות שבעים יום. וועל איך דיר צולייגן א חידוש צו דעם. זאגט מיין פאס, וואס בעצם אז איך גיי דא טרינקען, טרינק איך פשוט א זאך וואס איז נישט געטרימעט, וואס מען האט נאך נישט געגעבן קיין תרומה, דאס הייסט איך קען עס נישט רופן דאס איז תרומה, איך קען נישט רופן דאס איז קודש, אבער היות איך גיי דא מוזן אלעס געבן, קוק איך עס אן כאילו עס איז אויסגעמישט דא תרומה. יעצט לאמיר מאכן א מינוט חשבון, תרומה אליינס וואלט מיר גארנישט געהאלפן פאר די כלים, אה איין מינוט אבער ס'איז דא אינעווייניג קודש אויכעט, אויב אזוי איין מינוט, אויב ס'איז דא קודש האט מען דאך פארשטאנען א גאנץ יאר איז אלעס טהור, תירוץ איז ניין ס'איז נאכנישט דא קודש, איך גיי נאר געבן קודש פון דעם, אה דו גייסט נאר געבן, פיין קוק איך עס אן אזוי, דו קענסט קומען צום כהן אבער נישט א גאנצע יאר, ס'איז נאכנישט קודש, סאו קודש וואלטסט קען מאכן א גאנץ יאר, היות ס'איז נאכנישט קודש, קענסטו קומען בשעת ווען יעצט איז די season פון מאכן וויין פון מאכן אויל, אה יעצט קענסטו עס ברענגן, אבער איך וועל דיר צולייגן נאך עפעס, היות דו זאגסט זיך דו גייסט געבן קודש דערפון, גיי איך דיר צוגעבן די זיבעציג טעג פון פאר די גאס, פאר די season וואס מ'הייבט אן צו גיין מאכן וויין פאר מ'מאכט אויל, די זיבעציג טעג געב איך דיר אויך דערצו. און פאר דעם זאלסטו וויסן די כלים ווערן שוין טהור פון דעמאלס פון זיבעציג טעג פון פארדעם קענען מיר דא זאגן אה די כלי איז א טהור'דיגע כלי, ווי מ'וועט שפעטער זען אין די גמרא אז די זיבעציג טעג פארדעם איז שוין געווען די צייט ווען מ'האט אנגעהויבן צו רייניגען אלע כלים, האב איך שוין פארשטאנען אה זאכן זענען שוין טהור, איז וויבאלד ער זאגט דאך אה דא אינעווייניג ליגט טבל דאס הייסט איך האב דא א חלק וואס אינעווייניג איז תרומה און אויכעט קודש וואס גייט דא זיין, אויב אזוי זאג איך דיר וויין, זיבעציג טעג פון פארדעם ווען דו הייבסט שוין אן צו מטהר זיין דיינע כלים, און אוודאי די season אליינס, דעמאלטס קען איך נעמען פון דיך סיי די content פון אינעווייניג, און סיי אויך די כלי, איך קוק אן די כלי אלס טהור. זאגט די הייליגע גמרא, לאמיר דאס פשוט מאכן קלאר, אז מירצעשעם די גמרא אויף עמוד ב' וועט נאך מער ארומרעדן וועגן דעם, סאו אפילו מ'איז נאכנישט אינגאנצן קלאר וואס איז געווען דא די דין, און מ'ווארט פאר די גמרא, די גמרא וועט עס בעסער מסביר זיין אויף עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא, ביהודה אין ובגליל לא. לאמיר מינוט דא צוזאמנעמען די משנה. לאמיר צוריק גיין צו די אנהייב פון די משנה. די משנה האט אנגעהויבן חומר בתרומה. חומר תרומה האט א חומרא, ווייל שביהודה נאמנים על טהרת יין ושמן כל ימות השנה. ווען מען רעדט פון וויין, ווען מען רעדט פון אויל פון קודש, אז זאלסטו וויסן, א גאנצע יאר קוק איך עס אן כאילו עס איז טהור. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, אבער האסט מיר צוגעלייגט א ווארט, די קודש איז א גאנצע יאר טהור, האסט מיר געזאגט אבער שביהודה, דאס הייסט אין די געגנט פון יהודה, און אויף דעם פרעגט די גמרא ביהודה אין ובגליל לא, מאי טעמא, איין מינוט זיי מיר מסביר וואס איז דא די חילוק, דו זאגסט מיר נאר אין קודש, נאר אין יהודה קען איך דאס טון, פארוואס טאקע וואס איז די חילוק? אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, מפני שרצועה של כותים מפסקת ביניהם. זאגט ער זייער פשוט, ס'איז דא א טעכנישער פראבלעם, ווען איך קום ארויס פון די געגנט וואס הייסט יהודה, איז דא א strip דארטן פון די כותים. די כותים קוק איך אן כאילו זיי זענען פון די פרעמדע פעלקער, ארץ העמים. יעצט חכמים האבן גוזר געווען אז יעדע פלאץ וואס איז ארץ העמים, ס'איז א גוי'שע פלאץ, די הלכה איז ווען איך קום אריין דארטן ווער איך טמא. פארוואס? ווייל זיי פלעגן דארטן גיין באגראבן סתם מענטשן, אנעם מציין זיין ווי די קברים זענען, און מיט די צייטן זענען קברים געווארן פארלוירן, מ'האט געאקערט און זאכן זענען ארומגעפלויגן און אלעס געווארן טמא, איז פאר דעם קוק מאל איך קום אריין צו ארץ עמים, זאלסטו וויסן, איך ווער גלייך טמא. די זעלבע זאך האט מען געמאכט מיט די פלעצער וואס די כותים וואוינען דארטן, האט מען געמאכט די זעלבע גזירה. און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, איך האב דא א מורא'דיגע טעכנישע פראבלעם. לאמיר זאגן א איד וואס וואוינט ערגעץ אין גליל, ער וויל ארויפברענגען זיין וויין ארויף קיין ירושלים. כדי צו קענען ארויפברענגען זיין וויין צו ירושלים, מוז ער אדורכגיין די חלק וואו די כותים וואוינען דארטן. אה, דו וועסט טראגן דיין וויין, פיין, וועסטו גלייך ווערן טמא. און פאר דעם וואס הייסט דו ווילסט גיין מנדב זיין וויין פאר קודש, שכוח אבער אויפן וועג וואס דו עסט עס טראנספארטירן עט עס ווערן טמא. און פאר דעם זאגט די משנה אלס טעכנישע חלק, נישט ווייל די אידן וואס וואוינען אין גליל, זיי קען איך נישט גלייבן, זיי האבן אפשר אנדערע דין פון טומאה טהרות, זיי האבן די זעלבע הלכה, נאר פשוט טעכניש ס'נישט דא קיין וועג וואס מ'קען ברענגען דעם וויין פון דארטן ארויף קיין ירושלים. און פאר דעם זאגט די משנה, דער מענטש וואס איז אין יהודה, ער דארף נישט אדורך גיין די כותים, אה, דיין וויין וויל איך אננעמען, אה, אוודאי וועל איך עס אננעמען, מ'האט שוין פריער געשמועסט, איך האב פראבלעם וועגן עבר, מ'האט עס פריער שוין אדורך גערעדט, און וועגן דעם זאגט די גמרא, פיין, דווקא אין יהודה, אבער נישט קיין אנדערע פלעצער. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב דיין פראבלעם איז די strip דארטן פון די כותים און איך קען נישט אדורכקומען דארטן אנע ווערן טמא, פרעג איך דיר איין מינוט, וניתנוהו בשידה תיבה ומגדל. ס'איז דא א קאסטן, די קאסטן קען חוצץ זיין בפני הטומאה, און פאר דעם אז איך לייג אריין מיין וויין, איך לייג אריין מיין אויל אין אזא קאסטן, יעצט הייב איך אויף דעם קאסטן, איך טראג עס אזוי אדורך, די טומאה קומט ביז צום קאסטן, גייט ארום דעם קאסטן, אבער אינעווייניג גייט נישט ווערן טמא, ווייל דאס איז חוצץ בפני הטומאה. און מילא וואס זאגסטו מיר דו האסט א פראבלעם מיט די מענטשן פון גליל, איך קען נישט ברענגען זייערע וויין, איך קען נישט ברענגען זייער אויל קיין ירושלים, קענסט יא, ס'איז דא א וועג, לייג עס אריין אין אזא cupboard, לייג עס אין אזא שאף און ברענג עס ארויף. נאר אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, הא מני רבי היא דאמר אוהל זרוק לאו שמיה אוהל, א אוהל וואס פארט, דאס הייסט א זאך וואס איך קען ארומטראגן, דאס הייסט נישט האט נישט קיין דין פון אוהל, און פאר דעם זאלסטו וויסן האט רבי געהאלטן דאס וועט נישט העלפן, און וועגן דעם האט אונזער משנה געהאלטן ווי רבי אז אזא סארט עצה וועט נישט העלפן, נאר אויב אזוי זאגט די משנה, פיין, ביהודה, פיין, זייער גוט דארטן, דארף איך אננעמען זייער אויל, איך קען אננעמען זייער אויל, איך וויל אננעמען זייער אויל, אבער דער פון גליל קען איך נישט ווייל ער דארף אדורך גיין די כותים. זאגט די גמרא, ווי זע איך די מחלוקת צווישן רבי מיט עמיצן אנדערש? זאגט די גמרא אזוי, דתניא, הנכנס לארץ העמים, בשידה תיבה ומגדל, אין אזא קאסטן, רבי מטמא, זאגט רבי ס'איז טמא, רבי יוסי בר יהודה מטהר, רבי יוסי בר יהודה איז עס מטהר. וועגן דעם ווייטער דו האסט נישט קיין עצה, דערמאנט די משנה נאר יהודה, אבער נישט צו זאגן אז זיי דארטן האבן אנדערע דינים בעצם. פרעגט די גמרא איין מינוט, איך האב נאך א עצה פאר דיך, וליתוהו בכלי חרס אף מוקי צמיד פסיל. איך האב נאך אן עצה. מיר ווייסן דאך א כלי חרס קען נישט ווערן טמא פון דרויסן. אויב די טומאה קומט שוין יא אריין, אויב ס'איז צוגעמאכט, אפילו ס'ליגט באוהל המת, געשעהט גארנישט דערמיט. די טומאה גייט נישט אריין אינעווייניג ווייל ס'איז געהעריג צוגעמאכט. אויב אזוי, נעם זיין אויל, נעם זיין וויין, יא ער וואוינט אין גליל ער דארף אדורך גיין די כותים, יא וואס איז די פראבלעם, לייג עס אריין אין כלי חרס, מאך זיכער ס'איז פארמאכט און אזוי ברענג עס ארויף. אמר רבי אליעזר, זאגט רבי אליעזר ניין, שונין מיר האבן שוין געלערנט אז אין הקודש ניצל בצמיד פסול. די גאנצע פארמאכטע כלי חרס העלפט נאר פאר אנדערע זאכן פאר חולין עט עס העלפן. דארט ביסטו גערעכט טאקע ס'איז פארמאכט, פיין די טומאה קען נישט אריין קומען, אבער ביי קודש איז נישט דא די עצה. אה אויב ביי קודש איז נישט דא די עצה, פיין, איז ווייטער, טעכניש קען איך נישט ארויף ברענגען דעם וויין פון גליל ארויף צו ירושלים ווייל איך דארף אדורך גיין די כותים, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, די גאנצע דין ארום דעם קודש איז נאר פאר דעם עם הארץ וואס וואוינט אין יהודה. פרעגט די גמרא איין מינוט, והתנן אונז האבן דאך געלערנט אין א משנה, אין חטאת ניצלת בצמיד פסול, אז חטאת, ווי מיר ווייסן שוין חטאת מיינט נישט די קרבן חטאת, מיינט מען דאך פרה אדומה, די חטאת זאלסטו וויסן, אין חטאת ניצלת בצמיד פסול, איך זאל אריינלייגן אפר חטאת אין אזא כלי וואס איז פארמאכט, ס'איז כלי חרס, זאלסטו וויסן ס'העלפט נישט. וויל די גמרא מדייק זיין מאי לאו הא קדוש ניצל, דאס הייסט קודש אבער דאס וועט יא ווערן געראטעוועט, דווקא חטאת דאס איז די העכסטע מדריגה, דארט נישט דא קיין עצה, אבער לכאורה קודש קען איך מדייק זיין איז יא דא א עצה, און אויב איז אז ס'איז דא אן עצה מאך דאס טאקע, און וואס רעדט די משנה דווקא פון יהודה? אויף דעם ענטפערט די גמרא לא, הא מים שאינם מקודשים ניצולים בצמיד פסול, דארפסט אנדערש טייטשן די משנה דארטן, די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן אין חטאת ניצלת בצמיד פסול. ווער יא? אה דאס איז די וואסער. גיי נישט צו קודש, קודש אויך נישט. די דיוק דארף זיין אנדערש דארטן. זאלסטו וויסן ביי חטאת וואס עט נישט העלפן, דאס איז דווקא דארטן די עפר חטאת, די אפר חטאת. דאס וועל איך אריינלייגן דאס עט נישט העלפן. אבער אויב האב איך וואסער וואס איך גיי יעצט מישן מיט אפר חטאת, און פאר איך האב עס אויסגעמישט, איך ווייס איך גיי נוצן דעם וואסער פאר פרה אדומה, גייסט עס אריינלייגן אין אזא סארט כלי, אויף דעם זאגט ער דא וועט עס יא העלפן, און פאר דעם זאגט מען פשוט אין משנה, אין חטאת ניצלת בצמיד פסול, דאס דער חטאת אליינס דער אפר פון דעם וועט נישט ווערן געראטעוועט ווען דו לייגסט אריין אין כלי חרס וואס איז צוגעמאכט, הא די דיוק איז אבער, ווען ס'זאל נאר זיין די וואסער נאכנישט אויסגעמישט, דעמאלס וועט עס יא העלפן. אבער ווי מ'האט שוין פריער געזאגט, ווען ס'קומט צו קודש, איז נישט דא קיין עצה אריינלייגן אזא סארט כלי, און פאר דעם זאג איך דיר ווייטער די זעלבע זאך וואס מ'האט פריער געזאגט. דער מענטש וואס וואוינט אין גליל האט נישט קיין וועג צו ברענגען זיין אויל זיין וויין צו די בית המקדש, און פאר דעם זאגט די משנה, איך דארף נישט רעדן פון אים. דארף נאר רעדן פון א מענטש וואס וואוינט אין יהודה, וואס ער דארף נישט אדורכגיין די כותים, אה דו דארפסט נישט אדורכגיין די כותים, דו קענסט עס ברענגען, קען איך דיר גלייבן צו נישט, אויף דעם זאגט די משנה יא, זאלסטו וויסן פאר קודש קען איך דיר גלייבן. נאר פרעגט די גמרא, והא אמר עולא, עולא האט דאך געזאגט, חבריא מדכרן בגלילא, אונזערע חברים, וואס הייסט די חברים דארטן, ערליכע גרויסע אידן, די חבריא קדישא, זיי האבן מטהר געווען דארטן אין גליל האבן זיי צוגעגרייט דארטן וויין, אויל, פאר די בית המקדש, יעצט מען רעדט דא אין א צייט וואס נישט געווען קיין בית המקדש, אבער זיי האבן עס כאילו מטהר געווען, און זייער פלאן מען גייט עס ארויף ברענגען, און ווען די בית המקדש וועט דא זיין וועט מען עס גיין נוצן. זעה איך דאך ווייטער, זיי האבן געהאלטן ס'איז דא א וועג וואס מ'קען ארויפקומען, וואס איז זייער גאנצע הכנה דא, נאר וואס זיי האבן געוואוסט ס'איז דא א וועג מ'קען ארויפקומען. נאר אויב אזוי ווייטער אז ס'איז דא א וועג וואס מ'קען קומען, וואס רעדט די משנה נאר פון יהודה? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מניחין זיי האבן עס געלאזט ביי זיך אין גליל, לכשיבא אליהו ויטהרנה, זיי האבן נאר געהאפט אז לעתיד אויב אליהו הנביא וועט קומען, זאל ער קומען וואס שנעלער נאך אין אונזערע צייטן, האבן זיי געזאגט אה אליהו הנביא וועט קומען און אונז ווייזן עפעס א וועג וואס מ'קען אדורכגיין ביי די כותים אנע ווערן טמא, איז לאמיר עס יעצט צוגרייטן ביי אונז, מיר יעצט האבן נישט קיין וועג עס ארויפצוברענגען, ער האפענטליך וועט יא האבן א וועג, איז פאר דעם זייער הכנה מיינט נישט אז טאקע מ'קען ארויפברענגען, ווי איך שטיי דערווייל איז נישט דא קיין וועג ארויפצוברענגען זאכן וואס זענען קודש פון גליל ארויף צו יהודה, און ווייל איך דארף אדורכגיין די כותים, זאגט די משנה קוק הער, פון דיך, דו מענטש וואס דו וואוינסט דארטן אין גליל, מיט דיר האב איך נישט וואס צו רעדן. פיין, זאלסטו וויסן, די מינוט וועסטו אריינקומען, וועסטו גלייך ווערן טמא. און פאר דעם רעד איך נאר צו דעם איד וואס וואוינט אין יהודה. דו עם הארץ וואס דו וואוינסט אין יהודה, דו וועסט מיר געבן דיין קודש, און אויף דעם זאג איך דיר יא, איך וועל עס נעמען. היות דארפסט דיך נישט אדורכגיין די כותים, דו ביסט גרייט, פשוט ברענגסט עס אריבער צו בית המקדש, איז אלץ וויבאלד ס'איז דא א פראבלעם פון עיבור. וויבאלד איך ווייס אז דו deal סט מיט קודש, אה, קען איך עס אננעמען פון דיך, און פאר דעם זאגט ער דיין content, צו ס'איז וויין, צו ס'איז אויל, וואס זאל נאר זיין, איז טהור, ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, איינמאל איך זאג ס'איז טהור, קען איך נישט זאגן אה די כלי איז טמא אבער די content פון אינעווייניג איז טהור. ס'זעט אויס א מורא'דיגע זלזול פאר די בית המקדש, פאר די מזבח. פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אה ביי קודש, די גאנצע זאך איז טמא, דיין כלי איז טהור, סיי דיין כלי איז טהור, סיי די content פון אינעווייניג איז טהור, און געזונטהייט קענסטו עס אריינברענגען. ווען מען רעדט פון תרומה, דא איז שוין אנדערש. תרומה איז דאך אנדערש, ווייל תרומה האב איך נישט וואס ארויפצוברענגען צו בית המקדש, קען איך דאך אייביג איבערגעבן פאר מיין שכן, מיין next door neighbor וואוינט דארט און איז א כהן, קען איך עס אים געבן. איז דא שוין אנדערש די הלכה, איז אוודאי דאס שוין פאר גאנץ ארץ ישראל, און דאס האבן מיר יעצט געשמועסט, ווי די משנה זאגט אונז ווייטער יעצט. האבן געלערנט אין די משנה בשעת הגיתות נאמנים אף על התרומה. בשעת הגיתות, דעמאלס קען איך נאר אננעמען פון אים די תרומה. דאס הייסט, הגם א גאנץ יאר וועט ער קומען מיר זאגן, אה, רב כהן דא, איך האב דא תרומה פאר דיך, וועל איך אים זאגן, I'm sorry, איך בין א חבר, איך קען עס נישט נעמען. I'm sure דו האסט עפעס א חבר וואס איז עם הארץ, אבער דאך א כהן געב עס צו אים, איך קען עס נישט נעמען פון דיר. און פאר דעם זאג איך אים פיין, אבער יעצט בשעת די season, יעצט מאכט מען וויין, יעצט מאכט מען אויל, אה יעצט קענסטו עס מיך אויך געבן, יעצט בין איך עס happy צו נעמען פון דיך. ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, די סיבות דערפאר. אדער פשוט, ערשטנס ווייל איך ווייס ער איז מטהר זיינע כלים, און אויך איך וויל נישט די כהנים זאלן דערלייגן, האט מען געזאגט בשעת יענע תקופה, די season וואס מען מאכט עס, דעמאלס קען איך עס נעמען פון אים. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ורמינהי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא אויף דעם. הגומר זיתיו, אונז האבן געלערנט אז די ברייתא זאגט אונז, איינער וואס ענדיגט צו זיינע זיתים, ישייר כיפה אחת ויתננה לעני כהן. ווי מיר ווייסן דאך, יעדע זאך כדי עס זאל קענען ווערן טמא, דארף עס ערשט ווערן נאס, און נאכדעם וואס עס איז געווארן נאס ווערט עס מוכשר לקבל טומאה, און יעצט ווען א טמא'נע זאך רירט עס אן, ווערט עס טמא. פארדעם ווערט עס בכלל נישט טמא. ס'קען נישט אנכאפן, די טומאה קען נישט תופס זיין אויף דעם. און אויף דעם זאגט ער אזוי, ווען איך זאל דא האבן, לאמיר זאגן איך האב דא די olives, איך גיי יעצט מאכן אויל דערפון. יעצט דער מענטש ברענגט אריין זיינע olives שטאטליך ס'הייסט ערשט מאכט ער די הכנה וואס מ'דארף מאכן פון פארדעם צוצוגרייטן די olives, און איינמאל אלעס איז גרייט, דעמאלס ברענגט ער עס אריין צו זיין press און דארטן גייט עס פרעסן. זאגט מיר די משנה, פאר דו גייסט עס אלעס אריינלייגן אין דיין press, איז ישייר כיפה אחת, לאז איבער איין box, ברענג עס נישט אריין, גיי צו א עני א כהן געב עס אים איבער אזוי ווי ס'שטייט און גייט. מיט דעם וואס איך געב אים איבער א box, נאך פאר ס'איז געמאכט געווארן צו olive oil, ווייסט דאך יענער כהן ס'איז זיכער טהור. ווייל אפילו לאמיר זאגן ס'קומט ארויס א מויזקייט, ס'קומט ארויס א נאסקייט פון די olives, דער באלעבאס איז בכלל נישט אינטערעסירט אין דעם. און די משקה קען איך נאר מטמא זיין ווען דער באלעבאס וויל עס האבן. איז ביז יעצט האט דער באלעבאס נישט קיין שום אינטערעסע פון די לחות וואס קומט ארויס פון דעם. איז פארדעם ווען ער קומט צום כהן נאך פאר ס'איז אריינגעגאנגען אין די press, פארשטייט דאך דער כהן באלעבאס בכלל נישט אינטערעסירט אין יעדע לחות וואס קומט ארויס פון דעם. איז אפילו ווען דער באלעבאס עם הארץ און ער רירט אן דערצו, okay אבער עס קען נישט ווערן טמא. פארדעם זאגט די משנה דארטן וואס א ברייתא זאגט דאס איז. ס'איז א משנה דארטן, זאגט די משנה, גיי געב צום כהן א גאנצע באקס, מיט דעם ווייסט די כהן אה, ער האט זיכער טהור'דיגע olives, און יעצט קענסטו עס אריינלייגן די רעשט אין פרעס און דו ווייסט האסט שוין געגעבן דיין תרומה צום כהן. יעצט פארוואס זאל איך עס געבן לעני לכהן? תירוץ איז ווייל א עושר כהן זאגט א רבי איד, דו געבסט מיר א באקס פון olives, שכוח, אבער יעצט מוז איך גיין ארבעטן אויף דעם, איך מוז מאכן פון דעם צו אויל, so זוך דיך איינער וואס איז א עני וואס ער דארף צוקומען דערצו, יענער זאל עס אים געבן, איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם. איז על כל פנים זאגט מען זעה איך דאך פון דא אז איך נעם נישט אן די נאמנות פונעם פונעם עם הארץ צו דעם באלעבאס און זאגן אה ער קען מאכן די אויל, ער קען אלעס גרייט מאכן, ביים סוף קומט ער מיט גרייטע olive oil צום כהן. פארוואס נישט? אה ווייל איך גלייב אים נישט. אבער איך האב דאך געמיינט בשעת ווען ס'איז די season פון אויל גלייבט מען אים יא. so איין מינוט, אונז האבן געלערנט ביז אהער, ווילאנג ס'איז די season, קומט די קומט די עם הארץ מיט תרומה צום כהן, נעם איך עס אן, און דא אויף איינמאל זעה איך ניין, געב אים א באקס פאר ס'איז גרייט, און אזוי זאל ער זיך אליינס מסדר זיין, ווייל טאמער נישט שפעטער זיין פראבלעמען פון טומאה מיט טהרות. איין מינוט, איז דא א פראבלעם צו נישט דא א פראבלעם? אונז האבן דאך געלערנט ביז יעצט אז נישט. אבער רב נחמן ענטפערט רב נחמן לא קשיא, הא בחפא הא באפלא. ווען זאג איך אז יא די עם הארץ איז באגלייבט, ער קומט מיט תרומה, קען ער מיר געבן גרייטע תרומה, גרייטע אויל, פארוואס ווייל מ'רעדט דא ס'האט געצייטיגט אויף נארמאלע צייט, יעצט איז די season, אין די season אוודאי האט מען געזאגט קען איך אים גלייבן, מה שאין כן הא באפלא, דער וואס קומט שפעט אין די season, דאס הייסט די olives איז נאר געווארן גרייט שפעטער, די season איז שוין געענדיגט, און יעצט איז מיין סחורה געווארן גרייט, און פארדעם איך קום אביסל שפעט יעצט, און יעצט וויל איך עס געבן פאר'ן כהן, זאגט די משנה ניין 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 ניין, גיי נישט געבן פאר'ן כהן olive oil, געב אים א באקס, ווייל אזוי ווייסט עס איז טהור. איי איך שריי חי וקיים איך וועל אכטונג געבן, ניין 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 אבער די season איז שוין אריבער, קען איך עס נישט נעמען פון דיך אזוי ווי עס איז, קען איך עס נאר נעמען פון דיך בשעת עס איז נאך אין א באקס. אמר ליה רב אדא בר אהבה, זאגט רב אדא בר אהבה צו רב נחמן, כגון מאי, געב מיך עפעס אביסל א בילד, וואס מיינט עס איז שפעט געווארן גרייט? זאגט ער, כגון כעושן של בית אביך, אזוי ביי דיין טאטע'ס שטוב, הערט זיך אויס דארטן געווען די olives זענען געווארן גרייט שפעט, זאגט ער, אזוי ווי יענע olives, דאס זענען שפעטער גרייט געווארן, די season איז שוין אריבער, און פאר דעם די מינוט די season איז שוין אריבער, איז קען איך זיך נישט פארלאזן אויף דעם וואס רבנן געמאכט די שפעציעלע תקנה אז איך קען אננעמען זיינע זאכן, פאר דעם זאלסטו וויסן, פיין, געב אים א באקס, דאס איז עס. מה שאין כן ביי אונז, ווען איך זאג יא, מען קען נעמען פון אים זיין תרומה, רעדט מען אין א פאל וואס נאך אין די season, און דעמאלס אוודאי קען איך עס נעמען פון אים אפילו עס איז שוין געמאכט געווארן צו אויל. רב יוסף אמר רב יוסף געגעבן א צווייטן תירוץ, און ער וויל זאגן בגלילה שני. זייער פשוט, דו ווייסט ווער דארף געבן א באקס? דאס איז דער וואס וואוינט אין גליל. ווייל ער טייטשט די משנה אביסל אנדערש. ער געטייטשט די משנה, ווען די משנה זאגט שביהודה נאמנים, איז דווקא אין יהודה גלייב איך אים סיי פאר פאר קודש און סיי פאר תרומה. דאס הייסט ווען האב איך אנגענומען איך זאג פאר מיין הארץ, יא איך בין happy צו נעמען דיין תרומה, איז נאר שביהודה, אבער אין גליל קען איך עס נישט נעמען. און פאר דעם די משנה וואס זאגט מיר איין מינוט, געב נישט קיין אויל, געב אים א באקס, אה ווייל זיי וואוינען אין גליל. ווען קען איך עס יא נעמען ווי אונזערע משנה געזאגט, שטייט דאך שביהודה. נאר זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין קיין גוטן תירוץ, ווייל איתיביה אביי, אביי האט שוין געפרעגט אויף דעם, שטייט קלאר אז עבר הירדן וגליל הרי הן כיהודה, עבר הירדן און גליל האבן די זעלבע דין ווי יהודה, אז נאמנים על היין בשעת היין, ועל השמן בשעת השמן, אז יעצט איז די season פון וויין, פיין איך קען זיך פארלאזן אויף דיך, יעצט איז די season פון אויל, פיין איך קען זיך פארלאזן אויף דיך, אבל לא על היין בשעת השמן ולא על השמן בשעת היין. פארשטייט זיך איך קען נישט קומען מיט וויין ווען יעצט איז די season פון אויל, איך קען נישט קומען מיט אויל ווען יעצט איז די season פון וויין. אבער איך זע ווי דו ביסט, מאכט נישט קיין חילוק. און פאר דעם זאגט די גמרא די תירוץ וואס מען האט דא געוואלט געבן, רב יוסף מחלק זיין ווי דו וואוינסט, דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ. אויב אזוי דארף מען צוריק גיין, פאר דעם זאגט די גמרא אלא מחוורתא כדשנינהו מעיקרא, אזוי האט מען שוין פריער געענטפערט, זאלסטו וויסן, מען רעדט דא אין א פאל טאקע וואס איז געווארן שפעט גרייט, די season איז שוין אריבער, אה season איז שוין אריבער, גיי צום כהן געבן א באקס, ס'איז נאך אלץ דא, זאג איך אה ווארט איך קען אננעמען די גאנצע זאך דו האסט א נאמנות, און פון דעם קען ער וויסן אז ער קען אפילו ברענגען נארמאלע אויל, די זאך איז שוין גרייט, איך גלייב אים אז די תרומה אליינס דאס איז טהור, קען עס געבן צום כהן צום חבר, וויבאלד ס'איז אין די season דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, אויב די season איז שוין אריבער, דעמאלס טאקע ווי די אנדערע משנה זאגט אונז, גיי געבן א באקס, ווייל ער קען זיך נישט גיין פארלאזן אויף דיך.